santo estado de gran alzada, orejano, con fierro en ese marcado en el anca, se perdió del corral de don Secundino Colmenero. Oye, Nicho, ¿y don Secundino? ¿De qué corral se lo robó antes? Todo en el mundo es robar, y el que dude que haga cuentas. ¡A la santo estado, 5 años, falsa rienda, 20 pesos de albricias y sin averiguatas a quien lo encuentre! ¿Mejoró la calentura, madre? Ya está prendida la feria. Si se siente bien. Ahora en la tarde la voy a llevar para que vea los payasos. Tan buenos los navegantes, madre. ¿Sabe qué? Voy a tener mucho que hacer en la feria. Voy a gritar las partidas. Los coleaderos, las tapadas y todas las festividades de la iglesia día con día del novenario. Ahora sí nos llegó la hora de despacharnos con la cuchara grande. ¿No me oyó, madre? Perfecto, no más que me tope con la suerte. Ni con 10 años de gritadas me podrías pagar este escuchito. Mejor ve con Chon el carpintero que te arme 4 tablas. No, de no enterrarla en lo mejor. Día de mientras cualquier petate es bueno.
A ver, desteñido, que muestre el pico el dorado ese hijo de la pelona y el virrey. Nunca un descolorido pudo ver de frente el sol. A ver si mis dones sin suerte le den la fortuna a este güerito del alma. Muy bien, don Cundo. Juega, mi gallo. Y aquí, ya sabes que a la Virgen no le gustan los albures y las peleas. ¡Silencio, señores! ¡San Pedro de la Pasión contra Puebla! ¡Pelea de amigos! ¡Juegan libres! ¡Van libres! ¡Y sobre mil! ¡Y sin careos! ¡Ya estaría de Dios! ¡Juegan! ¡Fuera, gente! ¡Listos! ¡A la raya o fuera de ella! ¡Atención, señores! ¡Gana San Pedro de la Pasión! ¡Pierde Puebla! ¡Todos contentos! Se le hizo, don Cundo, aunque de puro panzazo. Sí, ¿verdad? Y lo peor es que no se aclaró la duda. Oiga, ¿estaré criando gallos para gallinero? Ah, este ya no tiene remedio, Jackie. Hay que darle su aplaque para que no esté sufriendo. No.
de oro. Cojitranco. Salvado del corral de don Secundino Colmenero. Me hueles a buena pelea. Aunque estés más muerto que vivo. No se me duerma, mi gallo. Nomás no se me duerma. Y póngale buenos ojos a la vida. Bien levantadito. Arriba, compañero. Con esa cara no lo van a dejar arrimarse por las ferias, no le da vergüenza. Atarántate, mi gallo, pero no te me duermas. No estás herido de muerte mortal, nomás del puro pellejo. Cuídate el pellejo y estíralo para que vuelvas a ser bravo otra vez. Vive, gallo cobarde. Gallo de sacristía. Revive, que nunca los collones llenan los panteones, y tú eres eso. Un gallo dormido y guango, puritito de simple. Revive para que te mande a cacarear con las gallinas. Pobre gallo desplumado. Si tú no quieres vivir, yo ya me cansé de comer puros nopales y tunas. ¡Ay, te quedas solo! Gallo, hijo. A la hora del alabado, aquí en San Pedro de la Pasión y cerca del Potrer Hondo, mataron un caballero español. La viuda del difunto, doña Zenobia Morales, recompensará con 500 pesos al señor o a la señora o la persona que sea que conozca el paradero del criminal asesino. 500 pesos al señor o a la señora o la persona que sea que sepa el paradero del criminal asesino. ¿Quedó muy lastimado? Le echaron las tripas fuera. Por avaro y duro con los afligidos. Y los hambrientos. Gallito, ya te estás aliviando. Ya que no tomaste tiesecito como para llenarle las manos al mejor apostador. Por el pico te entra y te sale el aire de la resurrección. (Risa)
habrá quien se le pare enfrente en la feria de San Juan del Río. Nos arrejolamos ahí, compañero. Porque aquí debe haber mucho amigo de lo ajeno. Con su permiso, si no es molestia, señor. Acomódese, amigo, que San Juan del Río es de todos. ¿Quieres por él? Ni mi gallito tiene precio, ni usted puede pagarlo. A ver, ¿qué tiene de tan notable ese gallo? Ni nomás. Con esa pata molada, pues con todo y eso no le faltará un padrino con muy buen ojo a mi gallito, señor. Coyotito es mi nombre. Y Coyote, el de mi compadre, que puede apadrinarte al gallo para una pelea. Date cuenta que los palenques no se entra así como así. Yo solo sé lo que vale mi gallo, señor. El valor no cuenta sin las influencias. Mi compadre te lo juega, seguro. Pero por apadrinar un gallo desconocido, no te paga nada, gane o pierda. Piénsalo, ahí mañana decides. Y date a entender que si no, ahí te pasarás de por vida cascareando en los corrales donde se apuesta de a tostón. Así son los gallos, todo o nada. Todo o nada. Espérate aquí. Oyes, Coyote. Estrenamos a este. Con los cojos ni a bailar, porque a lo mejor te pisan chueco. A este nadie le va a querer apostar. Pues ahí está la cosa. De repente se hace la chica y el gane grande. Con suerte hasta Dolores. Y que el anzuelo, échalo para adentro para probarlo. A ver, preste. Es mi gallo, yo lo pruebo. Vamos a darle un tope. ¿Traes botadores? Sí. Pónselos.
parto el corazón. Ay, yo me muero de veras si me echan un lazo. Me pongo a balazo. Si me echan un grito. En el medio los grito. Allí en la trinchera. Allá donde quiera. Me muero de veras por mi pabellón. ¡Ábranse, familias! Que a pesar de ser gallina, tengo más plumas que un gallo. ¡Ábranla! En vez de cacaraquear tanto, pon un huevo en este nido. Lo pondré de oro, tarugo. A ver si le puedes meter diente. Cuando canto en el palenque, se alborota la gallera, se alborota la gallera. Cuando canto en el palenque, y es que yo no soy decente, que me paseo con cualquiera, por eso para la gente yo seré la caponera. ¡Baila, baila, baila! Por eso para la gente yo seré la caponera. Y mucho ojo en el peso, gallerito, que luego no vas a ver ni por qué perdiste. No soy como carne seca, que en cualquier gancho se atora, que en cualquier gancho se atora. No soy como carne seca, la gallina que es culeca, de paso deja la hora. La mujer que nace cerca, ni vuelta a nacer mejora. ¡Ayala! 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 La mujer que nace terga ni vuelta a nacer mejora. A mí me dicen bonita, pero que me falta el freno, pero que me falta el freno. A mí me dicen bonita, que soy como dinamita, que prendo en cualquier terreno. A mí el amor siempre es bueno y eso nadie me lo quita. ¡Silencio, silencio! Hay un trastero que va de paso. Juega un gallito del peso de 2 kilos. Registrado con el nombre del gallo de oro de San Pedro de la Pasión. Con 200 o 300 pesos. Y es bandera negra. No tiene compadres. Con todo el mundo se lleva. Échenle, señores. La pelea está embalsada con los 300 pesos y 500 pesos más. ¡Momento! Este gallito lo juega con 300 pesos y 1,000 pesos más. A los 1,500 más. Hasta 3,000 con mi gallo Bulique. A ese gallito de oro. A ver si una vieja tiene más colmillo que todos los coyotes juntos. Silencio, señores. ¡Hay pelea! El gallo Bulique del señor Don Lorenzo Benavides contra el gallo de oro de San Pedro de la Pasión. Thank you.
está bien. ¡Está bien la pelea! ¡Viva los gallos, señores! San Pedrito se lo encomiendo. Y obre Dios. ¿Y yo de sus nervios? ¿Poco tú no sabías nada de palenques? No, pues sí sabía, pero nomás como gritón. Y esto pues no es lo mismo. ¿A poco traes más dinero, caponera? Y más pantalones también. Chambones, 200. 200 al gallo de oro. Calandrias, cántero, les apachurro el nido. 200, 200 a 100. ¿Qué dice el aire cuando ni hay viento? ¡Collones! De balde ni los higos salen buenos. 500. ¡Van! ¡Orden, corredores! ¡Fuera, corredores! ¡Mueven sus gallos, señores! Gallito de oro, mira que te está apostando Bernarda Cutiño, bien llamada la caponera. ¡Sacúdete, León! ¡Aunque te arranque las plumas! ¡Ándale, mi dorado! De mí. ¿Prueba usted su gallo, señor? ¡Perdón, pública, señores! ¡Perdón! ¡Ay! ¡Qué lindo es mi Dios cuando lo visten de charro! Gallito, después del gane que nos ha dado, se merece más que un puñito de arroz.
Vente. Vente. No te va a pasar nada. No quiero verte llorar. No quiero ver que las penas se metan en tu alma. ¿Nunca has oído hablar de Lorenzo Benavides? Pues bien, ese soy yo. Otra más. Con este gallito de oro no tienes por qué volver a pasar hambre. Vaya estreno que tuviste. La armó buena tu gallo. Y desde ahora es bien famoso. Lográndote me atragantes, que el estómago de pobre es como tambor de feria. Arrugado todo el año y cuando lo tocan, truena. Siéntate a comer con nosotros. Siéntate, hombre. Siéntate. Ya sé que jugaste al todo o nada, pero no te preocupes, que con Lorenzo Benavides no hay burla de la rectitud. Esto es lo que te corresponde en buena ley. No es limosna, gallero, sino justicia. Toma. Otra más. No es para ti, sino para la mejor vida de este gallo que nos dio el ganegrable. Se le agradece la confianza que puso usted en mi gallito, señor. ¿Cuánto quieres por tu gallo? Pues no sé, señora. No está para mercarse. Pero sí quería agradecerle la suerte que nos trajo con su cantar. Le doy 500 pesos por ese gallo. Mira que tu famoso gallito se escabechó al fino Bulique de Lorenzo. Pero así todo, te perdonamos. Pero si usted le apostó a mi gallo. Ay, Herodes, uno más que se te fue. No seas inocente, gallero, que no sabes nada de matuterías. En los gallos todo está permitido. No es verso, pero es verdad. Otra más, decía yo. Te doy 2,000 pesos y además 2 gallos como el tuyo. Gracias por el pozón y los centavos, pero no me gusta el trato, señor. Otra más, gallero. Véndelo, ahora que todavía resuella. Y déjate llevar de la manita, que el que nace pa' maceta no pasa del corredor. Ahí no hay para gallos, y el tuyo se verá mejor en una cazuela. Tienes la sombra pesada, gallero, pero aquí ya no vas a poder jugar otra vez ese animalito. Ya se le conoce la pinta y el juego. No pienso jugarlo más aquí. Esta misma noche me jalo para el rumbo de Tlaquepaque. Pues allá nos vemos. A ver si ese gallo puede con los míos en Tlaquepaque. ¡Vámonos! Ten fe, mi gallo, que donde ella cante, el gane será nuestro, la sincera verdad. Andando medio paseando, me encontré yo a una muchacha, me dijo dónde el cuchillo, le enseñé la pura cacha, si quieres lo afilaremos, para darle vuelo a la hilacha. Ayer te estuve esperando y me dejaste plantada. Dime si ya no me quieres o qué es lo que te ha pasado. Buena jugada me hiciste, procura andar con cuidado. En la barranca te espero, debajo de los zarzales.
en el filo de una daga se anda paseando la muerte. Anda, dile a tu querida que a la noche vengo a verte, a ver si sale un ratito para rifarnos la suerte. Suspiro que desde adentro te sales a divertir. Si no has de lograr tu intento, deja mi vida vivir. Suspiro, métete adentro, que andas dando que decir. ¡Correr la pelea, corredores! Gané. ¿Prueba usted su pelea? Perdí. ¿Perdió? ¿Ganó? Otra más. Amanecí otra vez entre tus brazos y desperté llorando de alegría. Me cobijé la cara con tus manos para seguirte amando todavía. Te despertaste tú, casi dormido, y me querías decir no sé qué cosa, pero callé tu boca con mis besos. Y así pasaron muchas, muchas horas. Cuando llegó la noche, apareció la luna y entró por la ventana. Qué cosa más bonita cuando la luz del cielo iluminó tu cara. Yo me volví a meter entre tus brazos. Tú me querías decir no sé qué cosa, pero callé tu boca con mis besos. Y así pasaron muchas
¿Dónde lo toreas, Fermina? ¿Por qué se parece tarugo a ratos más largo que la cuaresma? Yo te digo si eso se hace. Aquí está tu parte del gane. Siéntate a celebrarlo. Gracias. No, nunca bebo. Se cumplió la fama de tu gallo. De aquí nos vamos para Real, hombre. ¿Nos vamos? Somos muchos. He enlutado a ganar chulo. Yo no penes que aquí estoy yo. Mira, te doy un consejo. Tú necesitas que sigamos apadrinando tu gallito. ¿Y a ti solo qué te pueden durar los pesos que acabas de ganar? Así como voy, voy bien. Y como hasta ahora, mejor solo. Mira, que la suerte no anda en burro, ¿eh? Por eso no ando con ustedes. ¡Párate ahí, gallero! Por esta vez me equivoqué, gallero. Tu dorado pudo con mi jicote con la blanca de Tlaquepaque. Otra más. Ya van dos que me rematas. ¿Qué hacías en tu pueblo si no es mucho preguntar? Vivía. Sí, ya sé. Vivías de milagro. Se me dirá la gente de un solo vistazo. Y a leguas adivino que eres como yo. Te gusta un oficio livianito como este de los gallos. Pues fue que tenga usted razón. ¿Pero a qué viene todo esto? Quiero decirte que un día matarán tu gallo y no te quedará otra que volver a tu pueblo. En cambio, si te asocias conmigo, podemos llegar muy lejos. Mírame, bien rico que estoy y a los gallos se lo debo. No, señor, la sincera verdad es que mi gallo tiene asegurada la vida mientras sepa estar cerca de quien le dé la suerte. Muy místico, ¿eh, gallerito? Pues yo a los santos les troncho las alas. Porque en los palenques no hay más todopoderoso que Lorenzo Benavides. ¿Qué te creías, Sonso? ¿Que ibas a hacer tu fama y tu fortuna a costillas de mis gallos y de mi dinero? Pues andas mal norteado, Pinacate. Así que ya puedes ir escogiendo. O te asocias conmigo, o no vuelves a pisar un palenque de los grandes. Y ahí te pudres rascando las paredes con tu gallo rabón en las ferias de pulgas. Eso sí, antes no decido torcerle el pescuezo a tu gallo pone huevos. O atravesarlo con un dardo. ¡No te le pongas al brinco! ¡Otra más! Con su gallito vivo. Y de seguro que va para Aguascalientes. Es terco el condenado, pero se le va a aparecer el diablo. Ya, deja que ese pobre infeliz juegue su gallo donde él quiera. ¿Qué haría usted en su lugar? Con ese gallito, en lugar de ir a Aguascalientes, me bajaba en la hacienda de Santa Gertrudis y por primera vez le quitaba el hipo al mejor gallo de Esculapio Virgen. ¿Qué me das si esta misma noche yo te traigo ese gallito? Tu boca es la medida, mi caponera.
De que el temporal es bueno, hasta los troncos retoñan, gallero. Soy yo. Yo, mírame bien. ¿Cuántas veces has vuelto a ganar con tu dorado? Pues la sincera verdad, no lo había vuelto a pelear desde Tlaquepaque. ¿Y eso? Pues anduve puebleando por ahí un mes. Pero la sincera verdad es que tenía miedo de jugarlo sin que estuviera usted para darle la suerte. Luego pensé que no podía fallar a la feria de Aguascalientes y por eso me tiene aquí en este tren. No seas menso, gallero. Conmigo o sin mí, este animalito vale oro. Ahora que la mera verdad, si quieres asegurarte la suerte, ¿por qué no aceptas el trato que te hizo Lorenzo Benavides? ¿No quieres ganar dinero? ¿No quieres algo de la vida? Sí, yo dejé a mi mamá muy mal sepultada y necesito acuarearle una buena cajita. Con los primeros centavos nomás me alcanzó para este traje de respeto a su memoria. ¿Y no deseas nada más? Sí, pero... pues hay cosas que aunque uno las quiera, uno sabe que no las ha de alcanzar. ¿Quién quita, gallero? A ver, ¿cómo te hiciste de este gallo? ¿No te costó trabajo ponerlo filoso para la pelea brava? No hay imposibles en este mundo. Pero las cosas cuestan. Y los quereres cambian. ¿Quién quita, tú lo sabes? La caponera escoge al hombre que se le antoja y lo da de baja cuando le sale de los riñones. De manera que... escoge... o te asocias con Lorenzo Benavides y cobran la esperanza de ganarte sus derechos y facultades. Hoy sigues del perico perro y jamás mente me vuelves a ver. Ay, tú dirás. Pobre sí. Aquí se va a morir de frío. En estos carros de segunda no le dan agua ni al gallo de la pasión. Por esta noche el gallito de oro va a dormir conmigo. Buenas noches, socio. Lo pasado muerto está, gallero. Otra más. Somos socios y no te vas a arrepentir. Bueno, pero primero hay que aclarar unas cosas para que luego no haya malos entendidos, ¿eh? Primero que el gallito sigue siendo mío. ¿Y luego qué parte me toquen las ganancias? El gallo sigue siendo tuyo y te llevas la tercera parte de las ganancias. Y recuerda que el que a buen árbol se arrima... y te lo voy a demostrar con el gane grande que vamos a tener en Santa Gertrudis. Te esperábamos, Lorenzo. Aquí, doña Reglita, como tú sabes, vive de sus agüeros y corazonadas. Desde hace una semana está soñando que este año no vendrías. Lorenzo Benavides no le fallará nunca a Esculapio Virgen. Otra más. Los sueños de usted, señorita, no hacen sino picarme. Cuando usted aparece en ellos, mis sueños se llaman pesadillas. Sigue creciendo la prole, ¿no?
¿Cuántos van ya? Este año me han nacido 4 más. Y 9 son 13. Buen número. Es de suerte, Esculapio. Mis gallinas son buenas ponedoras. Veo que al fin se te hizo con la caponera. Lo que te falta en suerte te sobra en terquedad. Da lo uno por lo otro. ¿Esos son tus caballos? Sí, señor. Pues te advierto que no le verán el polvo a los míos. Y... ¡gallos! ¿Lo trajiste? Ándale, pastorealo un poco para verle el garbo. Hombre, Lorenzo, estás como el calendario de Galván. Promete tempestad y nomás cae pura agüita. Con ese inválido te vas a enfrentar a mi gallo Giro gambeteador. Pues lo dicho, Lorenzo, eres terco. Te pasas todo el año rehaciendo tu fortuna para venir a perder la Santa Gertrudis. No escarmientas, pero si tú te lo buscas, ni modo. Para tus caballos tengo caballos. Y para ese triste gallito, tengo 2 o 3 gallinas que lo dejarán como perro de rancho. No calienta el sol temprano, Esculapio. Pero de que pega duro, hasta levanta ampolla. ¡Venga! Yo soy un gavilancillo que ando por aquí perdido. Yo soy un gavilancillo que ando por aquí perdido. A ver si puedo agarrar a una pollita en el nido. A ver si puedo agarrar a una pollita en el nido. Que ando por aquí perdido, a ver si puedo agarrar a una pollita en el nido. Yo soy un gavilancillo que ando por aquí volando. Yo soy un gavilancillo que ando por aquí volando. No se asusten palomitas, pichones ando buscando. No se asusten palomitas, pichones ando buscando. Yo soy un gavilancillo que ando por aquí volando. No se asusten palomitas, pichones ando buscando. ¡Párense para tomar el tiempo! ¡Empiecen! ¡Échale a ganar esa paloma! 5 servido, Esculapio. Otra más. Todavía me quedan 2 caballos frescos para lo que tú dispongas. No, Lorenzo. Ya se vio que hoy la traigo atravesada con los caballos. Pero esta noche, después de cenar, nos vemos para el desquite. ¿De acuerdo? De acuerdo. Ahora échalas tú. Cartas nuevas.
Voy mi resto al caballo. No, mejor al as. La traigo chueca con los caballos. Va. Está servido, Lorenzo. Y bien servido. Te llevas una fortuna. Una verdadera fortuna. No me queda sino lo que traigo puesto encima. Y no te apuesto a mi hermana, nomás porque es virgencita y santa. Doy la revancha. ¿Revancha contra qué? Digamos, contra esta hacienda. Es el sueño de tu vida, ¿verdad? Pues bien, va a la hacienda de Santa Gertrudis. Pero a los gallos. Va. Nos vemos mañana temprano. Mañana no. Es ahora mismo. Tu gallito cojitranco contra mi giro gambeteador. Va. Esto se acabó. Nos vamos. Tú no te vas a estas horas, Esculapio. Otra más. Te quedas en Santa Gertrudis hasta cuando a bien tengas como huésped de Lorenzo Benavides. Gracias, Lorenzo. Pero no seré un arrimado en mi propia casa. El muerto y el arrimado a los tres días apestan. Recoge lo que haya que recoger. Despierta a la gente. No molestes a nadie. Las mujeres y los niños se irán mañana. Si don Lorenzo lo permite. No faltaba más, Esculapio. Como tú quieras. Eso es todo. Y a reserva de legalizar la tenencia de esta propiedad, te haré entrega de las escrituras. Ahora mismo. Ahora sí se ganó sus navajas de oro este gallito. Pues gracias a usted, señora. No me sigas diciendo señora. ¿Que no somos ya viejos amigos? ¡Ah, qué caray! Quien se conforma solo con ver, ni siquiera intentar piensa. Llámame Bernarda. Que con el vuelo que llevas, hasta el tuteo se me hace poco.
¡Ahí les va! Pásale, gallero. Estás en tu casa. Usted perdone, don Lorenzo, pero es que mi gallito tiene que dormir. Está bien. Pero te quedas a tomar una copa con nosotros. Tú también tienes que celebrar el gane. No, señor, gracias. Yo nunca bebo. No se puede confiar en un hombre sin vicios. Acércate. Tenemos que nivelarnos de la impresión, ¿no crees? Por el gallo de oro que nos ha dado a todos lo que más deseamos en este mundo. Anticipo de las ganancias. Mañana, cuando valoremos la hacienda, tú dirás si quieres tu tercera parte en dinero o si te quedas como socio. Bueno, pues ya lo veremos a su hora. Más vale que dejemos descansar un poco tu gallito, que bien lo merece. Ya me tenía cansado esta vida de los palenques. Yo sé una manera más fácil de ganar más dinero todavía. Y lo mejor es que se gana descansadito, sentado en un sillón. Otra más, gallero. Aprende bien el intríngulis de las cartas. Aquí estarás descansado y te sobrará tiempo para volverte un maestro. Esta sí es vida, y no la de los palenques. Para hacer más interesante la jugada, ¿por qué no mejor apuesta su casita de cantera que tiene en San Luis Potosí? Juega. ¿Qué hora es? Como las 3. ¿De qué día? Creo que del martes. ¡Córrala, córrala, don Lorenzo! ¡Bernarda! ¡Bernarda! Si están cansados, señores, pueden retirarse a sus recámaras y mañana les seguimos. Pues buenas noches. Hasta mañana. Hasta mañana. Permiso. Sí. Thank you.
Ya deja quieto ese gallo. Ya tienes suficiente dinero para no andar en esos afanes. Pues es que mi gallito está engordando con este encierro. Lo mismo que tú. Olvídate que con ese encierro todos vamos a terminar como el panzón Esculapio. Deja ya tranquilo ese animal. Es que tiene que hacer su ejercicio para que se acabe de componer de su patita. Lo que le hace falta es una gallina. No, si es que un gallo fino no puede juntarse con gallina. ¿Y tú tampoco, gallerito? Señor, hombre, ese silencio. No te lo dije, gallero. No te dije que no perdieras las esperanzas. La caponera cumple lo que promete. Buenos días. Buenos días. ¿Descansaron bien? Pues no tan bien como usted, don Lorenzo. Nos esperan barajas frescas, ustedes dicen. Enseguida vamos, don Lorenzo. Anda a ordenar el desayuno, que ya se despertaron los invitados. ¿La firma de todos ustedes, señores, es buena? Suspendemos hasta mañana. Correcto. Aquí los esperaré mañana para darles la revancha. Querías decir, no sé qué cosa, pero calle tu boca. Y pasaron mucho. Así quería verte, como una reina. Aunque la jaula sea de oro, no deja de ser prisión. Pero este carcelero es tu rey, papá. Serás mi rey cuando me saques de aquí. Deja que les gane todo a esos tontos, y entonces el mundo se te hará chico. Thank you.
dijo la guacamaya al pájaro azul turquín. Vámonos para la tiznada, ¿qué estamos haciendo aquí? Que no es lo mismo. Estoy muriendo aquí, lejos del sol y la luz del día, sorbiendo humo y peste de hombre. Yo quiero el mundo por casa. Árbol que no enraiza no crece. Además, ya otras habrán ocupado tu lugar en los palenques. Ven, nos esperan. Sí. Ya voy. Que ibas a clavarte de mirona con un taur cuando de por vida has querido morirte en los palenques con tus estoperoles. Rey. Lo siento, señores. Hago lo posible por perder, pero no lo logro. Algún día le llegará su hora. Nunca. Mientras tenga yo cerca a mi piedra imán. Y andas tú con las mismas supersticiones que ese gallerito de San Pedro de la Pasión. Que se te fue con todo y reata. Siempre rey, espada en copa, al siete, ¿lo ven? ¡Están corriendo! ¡Rey de espada viejo! ¡Vámonos!
antes de que no nos dejen ni con qué comer. ¿Cuánto quieres por tu gallo? No está en venta, señor. Déjame pedirlo en las peleas de mañana y vamos al partir. Yo ya lo conozco, yo he ganado con él. No, señor, se le agradece. Pero este gallito no volverá a pelear nunca. Esto, por lo pronto, es lo que había perdido. Qué cambiada nos dio la suerte, ¿verdad, general? ¿Y cómo? El vale de mi casa y 150 mil pesos. Pues si no sale don Lorenzo, me voy por bien servido. Estoy casi a mano. Estate sosiega, Bernarda. Tú sabes que no vamos a separarnos nunca. Esa fue la ley. Sí, ya sé que me traes más liada que un juguete. Pero eso no quita que esté ahí sentada sin dormir durante 5 noches. Como las madres de las cantadoras. De Ollona y en buen lugar. Tu lugar es aquí, conmigo. ¿O qué? ¿Te gustaría andar con un muerto de hambre como ese gallerito? Pues de repente. Con él por lo menos tendría la vida que me apetece. Y al paso que vamos un día de estos me iré con él. No voy a perder más. Tú regresas a la sala y a donde ordene Lorenzo Benavides. No voy a perder por tu culpa, bruja. ¡Otra más! Tú regresas a la sala y con Lorenzo Benavides. ¿Me sirves una copa? Sí, mi reina. Arréglate la cara y sígueme a la sala. Efectivo ya no tengo. Solo me quedan estas escrituras. ¿Le sirven? A mí no, Lorenzo. Yo no he venido nada más por papeles y bilimbiques. Sí, ya sé. La hacienda de Santa Gertrudis. Pero con perdón de los señores, eso lo encaramos tú y yo. Primero les ruego me disculpen un momento. Lo siento, Lorenzo. Para mirones, sobran. Usted no se mueve de aquí, don Lorenzo. Ya saben las reglas de la casa. Va a la revancha. Sale. Y para acabar pronto, a carta mayor. Tú, como agraviado, eres mano. Jala. Jálala tú, reglita. Con tu manita inocente.
No tienes por qué irte así, Lorenzo. Estás entre amigos. Quédate hasta mañana. Te diré lo que me dijiste una vez, Esculapio. No quiero ser un arrimado en mi propia casa. Pero antes de irme, te entregaré todo debidamente. ¿Y no se jugó a la Bernarda? ¿No más porque es señorita y santa? Nada, ya nos llevó el demonio con todo el corte. Nada. Thank you.
es el demonio que a los muertos resucita, que a los muertos resucita. Este gusto es el demonio, salen de la sepultura moviendo la cabecita, moviendo la cabecita. Este gusto es el demonio. ¡Ay, la, la! Salen de la sepultura cubriendo la cabecita, cantando el gustito estaba. Aquel padrino parece gallo de oro. Van 1,000 pesos a la par y otros 1,000 tronchados, amigo. No hay dinero y madre sobre ese gallo de oro. No apueste lo que no tienes, asichincle. Aquí hay. Se rifa y vuelve a ir tronchado contra cualquier gallo que le salga. Yo tengo gallo para esa gallinita. ¡Compañero, 1,000 pesos! ¡Calma! ¡Calma, señores! ¡Calma! Que para todos hay con tal de que no arrebate. ¡Ahora sí hay gallo! Ahora sí, mi gallo. Nos jugamos el resto. 2,000 el gallo de oro. Recojo 2,000 y pago con plata sellada. Pago doble la apuesta y voy al dorado. Juguen fuerte, que para todos hay. Aquí están mis hijos. ¡Otra más! Chinaco, vengo expresamente a pedirte un favor. Lo que tú mandes, Lorenzo. Que me permitas soltar tu gallo. Tú de soltador mío, Lorenzo. Para mí es un honor, pero eres demasiado soltador para este cocolote de oro, hijo de la pelona y el virrey. No sé de dónde le salieron los humos. Lorenzo Benavides se los dio y Lorenzo Benavides se los quita. ¡Ándale, Lorenzo! ¡Llegó la hora de dar tronchado! ¿Quién da más, señores? ¡Aquí hay dinero! ¡Aquí hay dinero! ¡Silencio, señores! ¡Hay pelea extraordinaria entre amigos! ¡El famoso gallo de oro de Dionisio Pinzón contra el gallo Giro! ¡El Chinaco de Puebla!
No traigo navaja. Póngale. Me echan un lazo, me van a amarrar,
echan un grito. ¡En el medio rojito! ¡Allí en la trinchera! ¡Allá donde quiera! ¡Me muero de veras por mi pabellón! Aquí en San Pedro de la Pasión y en el año que corre, uno llamado Dionisio Pinzón salió con su gallo de oro a buscar las ilusiones del mundo. ¡Ay, Dionisio Pinzón! Solo fuiste a buscar lo que nunca habías perdido, que el que nace pa' maceta no sale del corredor.